Bamasaba mwenayo? Shalelo bona lundi ndi khukendela mundeke pole nibilile khuwambisa bifananyi nga indeke inyukha ne ari nga nimubone bona ari khuli mungaki khuli mumafumbi eh khakhukenda ne khuyila khwesi khamuwulila ukhwo khwe ndeke ela ili khutimilila khu speed indafu. Sayın yolcularımız, gemiye kalkış yaklaşık sonuncaya kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Teşekkür ederiz. Dear passengers, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Bona Thank you. kamafumbi kongene kesi akhubona, bino ndi khubibona mwidinisa lyase khambasa uri manya nesungile wayena tawe, ndi mundeke mukari indi khubona khubirira mwidinisa lyase niye shesi ndi khunyalisa khubona ni khuwambisa bifananyi bino bye kamafumbi. Ari nga ikana khwola isi itsa khukwa, irakikha khukhwikha mbola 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 nowarakikha ni khubona ibindu bikhali bitwela ta, ibindu bili asi nga tsingudo, tsinzu ni bibindi. Ari imbuka nga iyi ubona ari khwekhile khukana khwolela ilala asi. Ino ni khukha screen khowo uba uli khubona uri ukana khutabula. Bakhwokesa lukendo luramileyo namwe tsindakika tsiramileyo utabule isi uli khutsa namwe isi indeke ili khutsa khukwa. Bona tsingudo nga tsirungukhilile, tsingudo ari nga ubona tsirungukhile bulayi tsiryo simanyisa siri khukana khwola asi namwe nayo indeke ari ili khufulafula busa bona ni tsimotokha ari bona khwengila sisawe. Ah, awo indeke yakwa ne ari ano itimila tsimbilo tsindafu tsingene neyola yemikha sikwa yatima mbola ta itimila tsimbilo tsindafu tsingene yafuna abafurakho kamakhula basontsole manyasi nakila itima iryo. Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Dünyanın buluşma noktası İstanbul Havalimanı'na hoş geldiniz. Yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Emniyetiniz için kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde Ari nga kalınız. muwulila muryo Kemerinizi nibo bağlı bakanisa tutunuz ve mundeke başüstü barakikha dolaplarını khukukula açmayınız. namwe Tüm khubamanyisa elektronik nyo cihazlarınızı bakendi oba kullanabilirsiniz. ta iso Uçak park ukendele pozisyonuna ulaştığında batala başüstü khumanyisa bari dolaplarını açarken natabule. dikkatli olunuz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ediyor. Sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Ladies and gentlemen and dear children, welcome to Istanbul Airport, meeting point of the world. We hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain Nenga barakho ni khusonzola siyangafu shesi nyala nafuna singa sinitsililisa ta ela balome bari yitsililisa yikhalilikha yade indeke yakwile lindakho yola ukhwimikha esi ili ni khukhwimikha newinyukhe ubukule ibindu byowo ibindu byesi ubikhile mu cabin byesi baloma bari mu cabin and hope to meet you again. ari awo Mesdames et uli messieurs, khwikhalilikha bienvenue à l'aéroport d'Istanbul, la ville où le monde se rencontre. Nous espérons que vous avez passé un agréable vol. Pour votre sécurité, veuillez rester assis avec votre ceinture de sécurité attachée jusqu'à l'extinction du signal lumineux et n'ouvrez pas le compartiment à bagages. Vous pouvez utiliser vos équipements électroniques. Veuillez faire preuve de vigilance lorsque vous ouvrez les compartiments à bagages une fois l'appareil immobilisé. Nous vous remercions d'avoir choisi Turkish Airlines, un membre de la Star Alliance. Nous espérons vous retrouver prochainement sur nos lignes. Sayın yolcularımız, uçağımız henüz park yerine ulaşmamıştır. Lütfen kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı bulundurunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Teşekkür ederiz. Dear passengers, our aircraft has not reached its final parking position. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off and do not open the overhead bins. Thank you. Yabotokhela nga yebotokhelela eri L'appareil n'est pas wa encore stationné. wala khufuna biyangafu Assis avec namwe votre wala ceinture khwinyukhanga de indeke sécurité isitima jusqu'à ta l'extinction du khulwekhuba signal indeke nga lumineux. isitima namwe N'ouvrez pas le isikenda compartiment à unyala bagages. wenyukha ndi wafunamo lumbutsu wakwa oba wafuna biyangafu bibindi ari wikhalilikha yabotokhela nga khebotokhelela eri. Mbola mbola paka yola isi itsa khwimikha. Lukendo lwesi lwama khuba luryo bona natabula ano isi balanga bari Istanbul International Airport mu Turkey. Mube balayi.